Nang asumna kayam kuina khangduna lekhiga haino. Salaiga nanga divorce tawro ningsing. Nang wakhaldo ingna leiro. Salaiga hek naknari ngai nang nungaiba ngamni thajadre. Chahi kaya daino. Nangna asumna wana khangduna leireise. Hojik phawba nangi awaba. Nangi nushiba mana khangdiye. Luhongduna laiminariba nangbudi hundoktuna thamlaga. Lamlanba kanabuna chetna nusina khanba. Ayam sauni ngtore. Aina hospital sida chaloisena haiba natro nongonda. Daina. Ayam ikai. Ay simagi mamangda. Mai se thangkalaga chatpa ngamaruye. Ay se yamna matik chana mini. Isadi engda achoram pamini soidana khalamaniye. Kaisu khalamoiba. Adumai hainuse. Yare base to oba. Ay tumina jum leizarage. Ay kanamta karekta hairuye. Hoiba. Ado nang wakal pataba khanganu ko. Aikhoi mayam leisidi. Kaisu khanjinganu ko. Hoi khandese. Ado ay stamage ko. Thengamani nang support hazaro. Hoi phare phare. Phajana tum tho ko. Good night. Handakti ai nangi nating phangba ngamo nang nai bo wado ai yaba ngamo maramdi ai na malem sidigi khwadi kalak chaba khwadi pamu jaba se karino haiba sin ang khangbra nungshi nang ni nungshi ai nangi punsi yam kalak che yamna su pamu se aduna nang mangba yaruye kanagumba mafamda nang mu mama leitabini haina khalabasu aigi ifamdadi nang mu mama leiba nang mu otangbi amata leiti aduna nang nariba wada anirak shuna pangano nungshi ai taba sungamdi matungda dum naigano Ay khangbagi pangal loire. Ay hingning mapaudre. Mapokse asumna waduna lakpane. Asumna sumloy krasano. Ay mana kapado yengba ngamoy. Ay namabuti masu ngamoy. Maga biniga. Nungay na nungsina na laybado. Mado ay naoyan ba pami.